Estamos llegando, acá hay un arroyito, acá nomás. No, más adelante. Acá hay un campamento La Paloma, ¿viste? Vamos del otro lado. Estamos en el partido de Ezeiza. Buenas tardes, amigos de la pesca. Estamos probando acá, qué onda, a ver qué onda. Naturaleza viva. Mirá, un matecito. Qué linda vista, qué linda tarde.